Kua puta te tono me mātua titiro te kaiarotake matua i ngā pūtea a Te Puni Kōkiri i whakapaua hei whakatū i te whare waka i te wahapū o Te Whanganui-ā-Tara. Ko te tikanga kia tū hei tohu whakamana. Engari arā kē atu ngā raru kua puta mai i tōna hanga. Ehara te ware, ehara te ware. Ko, a ko ngā rōpū ki roto i te hapori, ki roto i ngā iwi. Pēnei i te tarati o Taranaki whānui. Hei tā Kura Moeahu, kei te whawhai tonu ia ki a rātou mō ngā marae me ngā hapū o te rohe. Kua pau ngā moni mai ngā tarati e toru, ā, ki te mātau nei mōio a whitu miriona tāra mai te Karauna nā Vote Māori Money tērā. Nā tētahi wāhanga o te pūtea kokoraho a te iwi tēnei whare i hanga. Engari ko te whakapae, he tokoiti noa kei te whai hua. Nō reira, kua tukuna e ngā uri o Taranaki Whānui tēnei tono ki te kaiōtita. Kei te ngako o ngā whakapae ko te pūtea ā-iwi kei kō atu i te 12 miriona tāra i whakapaua i runga i te whare waka. Hei tā Tata Parata, kāore ngā uri kia kite i tētahi paku hua. E toru ngā take me āta titiro e te kaiarotake matua. Ko te whakapau i ngā pūtea a Te Puni Kōkiri ki runga i te hanga o te whare. Mēnā rānei i whai tikanga te tari o te Minita Māori mō te tuku i aua pūtea. Me te whakapae kāore te kaupapa i whai hua ki ngā uri whakaheke o Taranaki whānui. Ko Ngātata Love tētahi o ngā kaitiaki o te rawa ā-iwi. Kāore ia e hiahia ki te kōrero mai ā-kāmera, engari ko tāna i te rā nei, ka tatari noa te kaitiaki kia puta ngā whāinga a te kaiarotake matua. Jasmine Pearson, Te Karere.